Hake Ministry of Home Affairs ni bisingtui Bharat haktor gnangui no je illegal immigrant hake Bangladeshi Myanmar ni je raja saya teke Bharat habai oro tongi tongphainai borong no tesa deport khlai hake hore rijang hinai saklai rijang mani hake amno tuye kwbangma Bharat ni haste tongnai rok samung khlai tongmani amno Meghalaya ni je government ok bo samung khlai tongmani chung nukjaka koktumani bisingtui hake amtike no Odisha rok bo samung khlai jagi tongmani ja jagani government ok Bangladeshi illegal immigrant no rutungnani bagai STF nei kaisa karimani chung koktumani bisingtui saumnangkha hake amtikeno chini Tripura rogobo chini Ranjit miawa press meet khlaimani nukha Bangladeshi hayaka Rohingya songno je illegal immigrant Tripura wa hawi tonghaimani borongno naitungnani bagai hayake Ministry of Home Affairs Home Minister Amit Shah ta central government ni bisingtui dagi jangmani illegal immigrant ongno romui tesa bongno hori rinai nei amno tuye kwbangma kok salaiye samung khlainani butike hornani amorongno kok salaikya mia press meet khlaiye agolibo hake khajani tako buhorok nor video le nayo haibana video nai subscribe khlainai matro 39% se tai 60.8% ke subscribe khlaiya hake please subscribe khlai ready channel no tmani male ang amte hake na video tebo kaham chini Tiprasa ni related video khlai tongo hake norok subscribe khlai ri ka kai belai ke support manai hake chini Tiprasa ni leader Ranjit bo bini Facebook post khlai tini Tiprasa lokorong no saka je central government ni bisingtui hayakai Home Minister Amit Shah borong ni bisingtui je illegal immigrant no borong no rutugui taisa borong no deport hayake hore rina ni samani amono bo hamba yaphar Tripura ni Chief Secretary the Director General Police Ministry of Home Affairs ni bisingtui je on notice jangmani illegal immigrant no rutugui borong no taisa deport khlai hori nei kragya priromna ni bagai koktung simani tai Tripura ni 8 district dongmani DM tai SP Ministry of Home Affairs ni bisingtui je notice jangmani dakti flafla kai district wise samung khlai di nei detention camp rok slam di nei bo amono koktung ni bisingtui bo seye copy khlai bo yaphar ka hage bo tebo saw push khlai je bo district level o gurugui nai tai Tiprasa lokorongno bo kok sanai malai tai rally bo khlaijangnai tebo saw bo Tiprasa amchayo khoroksa bo Bangladeshi illegal immigrant tonija glak nei khoroksa district ni DM tai SP no thangai amchai rok Tiprasa rok ni kuno amchai rok Bangladeshi illegal immigrant rok tongui tonghakai report khlai di nei bo saka Facebook o post khlaiye tai chung kok tumani bisingtui sememani omo je Ranjit chung samung khlai tongmani omo bubagra bo o jaga o yak tongo boni dagi mungbaino je press meet dok khlaijagi tongo mia rogo hane chung sawi mangkha hake bubagra tongono tongo Ranjit chung amsuk Tripura o dakti flapla kai je Bangladeshi illegal immigrant no verification khlainani bagai bo district tongmani Tripura ni jotono a jaga ni DM tai SP no bo koktun blai yaphar mani dakti flapla kai samung khlai di Ministry of Home Affairs hake central government ni bisingtui notice jangmani a samung khlai di nei hake tabu kubui kok sanani thangke salbat korea thuyasa yake je Pahalgam hamla khaijangmani yaguni simi je Pakistan tai Bangladeshi rongno rutugui borongno deport khlai tongmani hake ab jorani simi no bo kok sawi tongmani hake bo tabuk bo sawini tongo daily bo Facebook post khlai bo Bangladeshi illegal immigrant no bhaike horman tai ja ayam Ministry of Affairs ni bisingtui dagi jangmani notice jangmani yagulo bo kwbangma Tripura o samung khlai tongo tai bo kwbangma Tripura ni district o bo gurugui naine kwbangma Tiprasa ro malainai bojaga Bangladeshi illegal immigrant je khoroksa bo tonia hnai bo samani khana norok nainaka naimani yo bini post Facebook o thangai hayake press meet khlaimani mia kwbangma Bangladeshi illegal immigrant tabuk je Tripura o tongui tongmani amono Tripura kwbangma kok salayanglai tonglaimani norok jotono saimano haike amono tabuk Ranjit ngkai kok sawi tongo je district wise DM tai SP ni bisingtui samung khlaijangnani je district wise detention camp slamai ar Bangladeshi illegal immigrant no verification khlai di bong document nei saklajangmani Ministry of Home Affairs hayake central government ni bisingtui haike amono samung khlairana ni bagi kwbangma Tripura ni leader rok amo hayake state ni leader rok amo jaija khlainani nango a samurongno haike amtikino tabo Tripura ni kaisa khoroksa leader Tiprasa ni leader Ranjit amno jaija khlaiye bo samung khlai tongo je sakapano Bangladeshi illegal immigrant Tripura o khoroksa bo tongui tonghake borongno bhaike taisa phirogui horiman
bongni document check khaimani yagulo amte hai samung khlai tongo hage bo tabuk district wise gurgui nainai bo aro rally bo khlainai je Tiprasa rongno ama awairnani bagisi je Tiprasa rongno bokok surnani kwbangma district wise bo rally khlaiye bo aro Tiprasa rongno kok sainani je Bangladeshi illegal immigrant nongni amsayo tongwi tonghake norok amo district ni DM tai SP no thangai report di a jagao borok check khlainani bagi je document rok bongni kahamda na borok illegal babe da or phai tong kubi da amo check khlainani bagi hage amo jotono saimono kisa sondeho tongo je kuno kasasik norok agi thai a jagao kuno phan krei flat jaga hage a jagao kuno kasasik illegal immigrant khaifano borok hijack aro borok nok tangi tongphayo tambo slangnai hage 2-3 bosoni por borok oro nok tangjak amte hainugi tonghaka amo norok confirm saimanchi de amo illegal immigrant phai borok oro nok tangi tongphaimani tamani bagi himale kuno kaisa oro permanently tongjak borok rok 10-15 bosor kajak borok rok amte heke tam borok sungei nok kising misigo tongi tongi haise hage amoni bagino tabungni bisingno samungse khlai tongna nangha district wise je detention camp tangi tongnani borokno verification khaimani yagolo jusino borok illegal immigrant manjakha a jagao toninani hage kwbangma samung cholinani bage amo TRC khlai tongna nangha tabuk kwbangma haste baksa buksu Bangladesh bai beleke kesal a jaga samte hai samung ngi tongha Odisha hairoga hake Tripura wo tebo dakti plaplano samung khlainani nangmani amono borok tabuk chai togi tongo not only Tiprasa rok simia kwbangma wanji bosong tongne rokbo je Bangladeshi illegal immigrant or hai tongne rokno amorongni against kok sarenani bage je bongni against samung khlaiye je kwbangma Tripurani borok rok miliwe je illegal immigrant rokno borokno taisha Bangladesh hori renani bage Bangladeshi and Rohingyas hake amoni bagino kwbangma thaijaga bo press meet khlaiye je Tiprasa rokno bo thancha khlaiye je samung khlainani bage bo bini Facebook ni bising panang tung press meet khaimani bising panang tung bo okok sawi tongo bare tamani bagi himale je Bangladeshi illegal immigrant Tripura wa habi tongmani amo joto borokno saimano bahai ke hingake agi chini babu chini thagoni jorawo a jaga thayo kuno phanase krei bolong roksi hne khnawa amte hai kwbangma tongo ang jagani bumung salia norok amte hai kwbangma thayo no nungnai hage tabu ngaka a jagao colony khlaiye kwbangma je illegal immigrant babe fainai rokse a jagao tongbai kha hage a jagao no sijago je borok o jagao bangi tongkha hage amorongno je ADC area rogo bahike toni hnu ADC o to kun phano ajagao non ST rongno toni nani kun phano role sikrei hage amo Bharat sarkar ni bisingtei amo 6 schedule ni bisingtei amo raija karijak je ajagani ST rongno reservation hage bongno preserve khlainar ngani bagese amo ADC slamjangmani hage o jagao borongno toni kha ke amo bahike o jagani tribal ong je culture tongmani bongi kok tongmani amo bahike rokhangne tongnai amo ba kmai sangnai blei tei kwbangma jagao nugo Tiprasa rok wanji bosong rok bai kaijagui je ADC ni je jaga tongmani amo bongi bhajungno riuri mani hage amo non ST tongnai je borok je o ST rongni thai mani thangwa amtike chini Tiprasa rok bai kaijangmani yagulo je o ST reservation hage ADC ni bisingo jaga mani thango hage amtike amo kuno niyom krei borna amo amtike jusino jaga rnani nai tonghake bhajungni bisingti phana amo restriction khlainani nango amo ADC ni bisingtei tei amoni bagino tebu kwbangma je ADC no shokti manani nango central ni bisingtei Bangladeshi illegal immigrant Tripura o mas hajar manjake tongo hage amono tui kwbangma je illegal immigrant check khlai borno deport khlaikake je o borok je manjakmani amo joto da hojak baino kwbangma aro question bo tongo Tiprasa roni kwbangma chung social media ni bisingtei tei video rongni comment ni bisingtei ke chung nukjakha chung report ni bisingtei nungmani chung amo sarkar ni report ni bisingtei no kok saisiwano a jagao masono hajar manjago hage amo chung sarkar ni report ni bisingtei ke chung amo amsung manjago ngakai dai sarkar ni bisingyatai je lai paijak tamani bagi male borok joto to manjagya amo baksa buksu beser teke habai borok o jagao tongi tongpai hake amorok joto manjak bai keke busuk manjakno busuk songka ongi thangno lak da ongi thangno amo kuno thikre hake jusuna a borok rongno joto horja kakai busuk komi thangno o jagao chini Tiprasa rongni percentage busuk bari thangno hake borokno o jagao horja kakai busuk horjakno busuk songka busuk lak da horjakno amo kwbangma kok sunglai tonglai Tiprasa rok
Hake amtikeno saronji chongrok samung khlainani nai tongo kaham khlaiye je Bangladeshi khoroksa je illegal immigrant o jaga hapaine rokno borokno oro toni jagla kaham ke naikol mani yagulo borokno tese phirogo honai nei samung khlaiye tongo je Tiprasa rokno bo je awareness roi tongo je norok bo naitukdi norok bo report di nei tomani bagi himale kwbangma Tiprasa rokni thayono jaga o je Bangladeshi illegal immigrant rok tabuk toni paijangmani norok forest land no je Tiprasa rokni edisio o jaga joto to forest land no norok joto no saimano age o jaga o kwbangma thayo borokno toni paijak norok nugui tongna kwbangma je bongni gana gini tongnai Tiprasa rok naka age amorokno bahike rutugui horiman amose Tiprasa rokni chai tongmung ungna nangnai tabuk age norok amono tui tomo sanamuchung komeni bisingtike shahar maru Tiprasa rok joto thanjake samung khlainai ja je saronji chawi tongmani borok logirwe age comment khlaisadi tei video no chajake like khlaidi tei share khlaidi o video no joto Tiprasa rokni thaniwo je saronji chamne akok sogunyani tuye age jotono kaham tongbadi thanja tongbadi jotono khulumbai kya hambai।